Mfise imfunguruzo nyinshi, ariko nugurura urugi rumwe, ndinde? Ufite imfunguzo nyinshi. Ariko nugurura urugi rumwe. Télécommande. Télécommande. Guys, bakunzi ba Erato Sabini TV, murakomeye murakomeye. Kuri micro ni Jackson aka Marcel the Free Spirit, behind the camera turi kumwe na Ibrahim Mukaba. Guys, turi kumwe n'umugabo mwiza ngaha, ndeka ko mumubona mwese. Sister, bakita gute? Kwa Ariela. Ariel, karibu cyane kuri Erato Sabini TV. Tugomba dukorane akaganiro ababimenyereye twise twungurane ubumenyi. Uri tayari? Ego. Akabazo kanje ka mbere kavuga nk'uko: ni ikihe kintu gishobora gucika kandi ata muntu yagikozeko? Ishobora gucika ata muntu yagikozeko. Ntaco nzi. Amatara. Amatara ashobora gucika ata muntu yagikozeko. Umuyagankuba. Ni ibihe bintu iyo uko biba byinshi ariko ubibona gake? Amahera. Iyo aba menshi niko uhabona gake, uyabona gake. Amahera abaye menshi uyabona gake. Ikibazo ngira gatatu: ni ikihe kintu cyihuta mu kugenda kandi kitagira amaguru? Isaha. Isaha irihuta cyane mu kugenda kandi itagira amaguru. Mfise imfunguruzo nyinshi, ariko nugurura urugi rumwe, ndinde? Ufite imfunguzo nyinshi. Ariko nugurura urugi rumwe. Télécommande. Télécommande. Télécommande yugurura urugi rumwe, mfise imfunguruzo nyinshi. Telefone. Telefone. Ikibazo cya nyuma: ni ikihe kintu kiguma kiduga ariko ntikigere kimanuka n'umunsi wari? Imyaka. Imyaka. Iduga ntigera imanuka n'umunsi wari.